Yo. Ayah, apo ado galak tu? Ado, yo. Alah, nonton film gadang lo. Nah, ado, yo main HP nyo, yo. Oh, main HP. Itu lah makan, guys. HP, HP. Alah, alah. Oh, tadi makan nasi goreng, masak? Iyo, oh, iyo, iyo. Oh, iyo, iyo. Tu ado bisa lihat, ado nonton namonyo. Nah, ado yo, aku nyo surang tuduhan, ado mah masalah itu, pokok iko lah banyak episode. Eh, jadi yang penting kau lah. Ha, yo. Amak jo adiak, kakak tadi, ma be? Tahu yang inyo tadi tak? Macam ujan je. Eh, ujan je. Inyo mandi ujan je. Ha. Tu yang, yo ni anu, bali ado mak lah. Aceh mak aceh. Eh, jan ujan-ujan leh, damam kau aceh. Hanyo bang lah bareh lah. Kalau taduah lagi kan, Bang? Pokok iyo, iyo pokoknyo mandi ujan lah, mandi bang tu, mak tu cilako nyo nak buliah. Sado nan iyo lakukan nak buliah deh lah. Pokoknyo buliah lah. Oh, nyo kini ka ma? Anyo kini, tadi kan abang mandi ujan. Mandi ujan. Ati tu weh dah main kin. Amak ke tajak kan kin. Ko bajai tibo siko? Oh, iyo ajaib, eh. Iyo ajaib. Oh, iyo, iyo. Ko nan episode pertamo ndak salah nayong lah. Iyo. Ko masih ko sak serius, eh. Ko camat tu banyak lah lagak yong, eh. Ini, ini canggih, tapi perkembangan zaman mo. Oh, model tu. Saja ayah hadiah cok makan jo batu bata ko, iyo lah canggih kini ko deh. Oh, jadi batu bata nan sampiang rumah tu lah, iyo. Nak rumah ni nak batu bata. Iyo, ko anak ayah ko yang sayang. Masih ya? Iyo. Anak ayah labiah basubur nak batu bata simin ke bagi ni. Iyo. Iyo kan kareh lah yang ini ya. Tu apo leh? Yo, jan anu ko, jan banyak-banyak apo, kalau jan caliak tu, caliak nan elok, caro-caro sato, yo, baru tanam padi lado, eh, baru. Pokoknyo sado pelajar je lah, peyong banyak kawan, ado nan Jan, jan lah. Ado, ado, Bang, Mang. Mano awak? Anak tapi, anu tadi mah. Ndak, anak awak ciek lai. Anak ciek lai ma ko? Tapi anak awak duo, cek. Urang di Rambai tu. Udah, Wak, anak pandai udah mangasuah anak, ndak, den tingga anak kau dah. Ndak, ndak, ndak. Kau tingga ciek deh kau. Bisuak kau buek lo ciek lai. Kau sabananyo sayang ka sia, sabananyo kau pegang lo, rakek anak kau surang, si pegang lo, nan ma sabananyo. Dia nampak dia. Lain nampak dia. Ndak, anak kau tu ma? Itu den tanyo kau, udah anak awak ma, cubo. Ko yo, iko kuih untuak den. Makan perasaan. Ciek mano tu? Ciek mano? Payah edit tu kuliah nah. Nah, iko dari ma iko? Piak dari ma, Piak? Piak di ma, Piak di ma. Den tadi batanak aja den. Tu anak lalok baduo tadi, kakak tadi ma. Nyo mandi ujan eh tadi yang bali ado mak mandi tu. Ka ma mandi ujan eh? Tu lah muko rumah sano, rumah Semar. Nampak dah tu. Tapi samo yuang siko tadi badian dia, iyo, cek, rumah lah, cek, yo, kicuah yang tadi. Sabuik rumah lah, cek, kironyo mandi ujan tu, yo, anak zaman kini ko lah pandai mangilik-ngilik den patang pai malala sampai tahun baruan nyo sampai ka bukik ke. Manga bukik, eh? Nyo masih ketek tu, nyo boto, eh. Iyo kan ditakuik jo kau sabananyo, jo den nyo lai amuah. Iyo, kalau anak tu dah, awak baduo kan sabagai urang tuo tu harus saling mancaliakan. Ado yang kadang ka dapua den. Tapi video pertamo kau lauk nan pakai sikok nak. Tu kama ni? Bidang chemistry mungkin tu. Kalau misalnya aku edit, dia ongkoknya video tu. Iyo, gitu. Beko lah tu. Ndak masalah. Ado apa? Hah? Carilah dah, japuiklah nak. Tonyo minum, ayo jan labek di lua tu, ha. Bini durako awak ni sungguah, eh. Ayolah, ayolah. Sungguah lah nak surang lai. Yo, kau baa, kau aden musuah se nak ni, kau. Kenapa, iya? Video tu saja lah, aden. Iya. Yo, kau ang yang baik. Iya. Ko siko ko bapermasalahan ni, aku tibo siko, ko siko ko tadi nak. Iyo, tapi bia nyambuang itu. Ambiak kan duit kalua. Oh, mode tu jadi. Oh, bialah paniang kau tu. Lalu, lalu, lalu. Segan den nyusu sabarang tu. Ndak masalah. Ayah, ini ndak masalah, ya. Wah, sia-sia jaga induang. Di mana dapek joget model tu? Ada model kelam malam tu, ada nak maja kau ni tu, nak agak kau lah. Ya, kau sejak nonton HP dah sakit tu, muntah-muntah kawan lagi. Ah, oh, siang-siang je ditonton, eh. Alah tatigu deh. Tapi kau lah video ni tu rumah. Nah, itu masalah kau anak awak surang lai mah kau. Aja lah, Baliak lah, Bang, tu mah. Iko ni jangan beda, baliak. Kalau betul tu, dia ndak pandai, orang kubuan anak tu leh. Tak ada guna, eh. Baliak betul, ya. Mama. Hah? Ndak, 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 ndak. Eh, manduk juga, eh. Cari tembok kau di atas simin, agak sudah jadi. Maaf, Bang, ni kau tembak dia betul, kau macam lebek. Ujan lah taguah, ya. Iyo, ujan tu. Lamau namak leh. Yo, Bang. Piak. Aku dah samo je gilo je, Kak. Mang. Mang, aku ni, Mang. Mang deh. Apa ni, ujan tadi? Oh, apa ni? Elok, elok. Eh, nah. Baa model tu? Mandi ujan tadi? Dipangkuik, Mak. Nampak dah tu? Model ko parangai anak. Ni nampak dah kau sampai sinan tu. Kau. Kau nak tiru, kau nak kanduang den jo kau. Itu nak Kau nak kanduang den lo kau. Oh, nak jadi baguguan matang tu, eh? Ada, ada, ada. Mak, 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 ditagah. Tadi nak basah, ulang baliak. Nak basah, nak ulang baliak. Indak. Jan buek jo kateh. Ko salah uda ko. Yo, anak mandi ujan. Yo, anak kan lalok tadi baduo di siko, aden pai batanak kalua sabanta. Iko gara-gara abang ko lah. Ah, cakap mak ya, ya. Ini tinju. Payah, ini juga kan. Ini tu payah. Yo, kau kan aku suguah tungku ciek lai tadi mo. Tu sia namonyo? Iko kau pandai bana mangkikik den ko. Lu wang salah, lu kok gara-gara ngolah. Lah, aku tadi, tapi yang kayak apa? Iyo, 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 lu baso-baso, iyo. Bana. Lu baso-baso, iyo. Ndak, iyo mangan, iyo, iyo, ujan dah. Iyo, iyo, lu ujan lu tegang, mak. Mandi ujan lah, mandi ujan. Mandi ujan lah. Ngomong ya, apa? Lah, mandi ujan tadi. Alah. Asuah je nak mandi ujan tadi. Mandi ujan. Nak muah, mandi ujan, nak muah, dah. Lai tahu dah. Baubek maha kini. Aden je ko, ha, sakik patang episod bara tu, episod 6. Iyo. Aden sakik ka dukun den tan. Ai, ko nyampang anak sakik beko. Alah, tamakan batin ya, nak lah ribo. Ado ibu-ibu tu. Ai, ya, jo bang, bilo mak ko ka sadar, eh, kalau mati ko. Yo, ko lah ilang duk galang ya, ko sa ilang ya, ko galang mak bubek. Kamu sadar, begang ka begang tu kalau join, sebenarnya muko ko cak begang lekang, kila-kila itu ya. Eh, ah, kan? Ah, aku, aku ini kena bunuh ya. Ya. Ah. Bisuak. Ndak masalah. Oh, ndak masalah. Ndak masalah. Ndak mandi ujan awak. Rasanya kau tergiling. Rukiah lo. Oh, Mak. Oh, tenang tu. Rukiah, rukiah tu doh. Ado kuat, ado kuat. Mandi sini deh. Basah, basah ya. Tadi video tu yang tu, tu lambek tadi. Mau ya, ku nak, ku nak. Anak sembarang ado nak. Ado babi ya. Parangai anak mah beko. Nenen. Beko lah nenen, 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 lah kampih nenen kan nenen. Ayah, ayah, ayah. Sudah leh, gua ada nah. Ya. Ha. Dia lah ujan baduo sama dia. Kecek Pak Ustad, sehat ujan tu. Sehat, Cek? Ah, mandi lang. Mandi lang. Tapi yang jan masuak-masuak lah rumah ko. Jan masuak angkat rumah ko. Mandi ajo yang angin tu. Tinggal je dah. Ya, dah balik ni. Ujan. Mandi ya, Bang. Mandi ya. Ya, ya. Ya, ya, Pak, ya, ya.